Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór de all Rohingya social media t asé de Rohingya báiyain, murobbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziya 25 tarík January 2025. ARSA Freedom Soldier zibá Twitter account asé, ibáttu kissú hotáre tuli dóijje. Eçé ki leikké de añára ekkána gorí fúni sai, zibáttu niki lagatar ARSAr torfóttu hóbor de Twitter account ibáttu baithtár mazé lekéwa. Kiyólla Twitter hoó de inor mazé baiththá goríyoré mani dhoóñr dhoóñr uçé de éilla goríyoré leké. Eçé leké de, zibá Mog Sobbung asé, terrorist Mog bagi, Busidongoré harir mazé, Busidongor mazé ítarar hálot beci beci bura soler, hálot Mog bagir hálot beca beci bigiri giyé goi, bura soler de eriya. Tóile ítara ar zaibolla, daibolla rasta uddú tuwai no far. Endilla hálot bura soler terrorist Mog bagi ókkolor Busidongor mazé. Ar ítara daibolla rasta no far de no far, dádde éçe uddú nakamor. Beca beci, yián beca beci dukkór hotá. Daibolla uddú nakam uddú. Dáiyoré fiça tiça háiyoré daigói fare de eggúa hotá. Dáiyoré kamiyab ó de eggúa hotá, yáni fiçattú basi giyói, fiça hái no fari, mari no fari, duñr diye hoó de. Ibá dádde éçe uddú ki ór? Nakam uddú. Ziín niki ítara hontarálla buli dáre hoitó gile, ziín niki ítararé cíkar gorér. Cíkar gorér de íba honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army. Eçé baiththár mazé leikké, ekkána goríyoré, lamba goríyoré hoitó saidde eriya. Tóile cíkar goróiya ítararé, cíkar goróiya ókkolé gíri felar, ziyót fai yót target gorér. Daibolla yáni beci uggúa afsusor hotá, dai no fare de yían ekkán afsusor hotá, afsus gorá fore de éilla ekkán hotá eriya. Dát uddú nakam dúa. E hotá añçá lage fán goríyoré, dui ekbar gorí hoó zadde eriya, ekká fúinte gom lafán, jozbadi lafán, iín hone gorédde? Rohingyar maar fuainde gorédde. Te ARSAr torfóttu hoó zadde, añárar fighter ókkol ziín asé, añárar báiyain mujahidin ziín asé, íinolla hás gorí dua goró, dua dorhar, yían hoódde eriya. Ar dilor sáte dua yad rakíyum, éilla hoitó saádde eriya, yad rakíbolla hoódde Rohingya ókkolor, yáni hámica dilor sáte, dilottú dua tarálla. Arakan Rohingya Salvation Armyr fighter ókkololla. Ar yar baade arekkán nicottú ziyán tweet goijjé, yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi asé, Mog bagiye abar yáni dara giya gorédde, noiya uggúa plan ektiyar gorédde, ziín niki civilians ókkol asé, public ókkol, ítararé hamor mazé bótti goráibolla, yáni ítarar fúañti dhál banaiyóre use goríbolla, noiya gorí abar public ókkolóre ki gorér, ítarar hamor mazé bótti lor bola zuri. Tóile eçé aró lekédde ki buli hoilé, zibá Mog bagi terrorist asé, ítara beggúnottú zana asé de, ítara zobordosti bola zuri public ókkolóre, yáni hamor lode yían, Mog, Murung, Rohingya, hár uggúa zati inore eriya tará zobordosti hamor lo public ókkol, mojbur ókkolóre dhál hísafe ítarar fight goríbar thaimor mazé dhál hísafe estemal gorí tarár fighter ókkol ziín asé, íin homi no zaibólla, íin mari no háibolla tokriban ítara manúic ókkol, public ókkolóre hamor mazé endilla zobordosti lodde yían zana asé, hoódde eriya zana asé. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara abar Mog, Murung, Samma ziín niki zat asé, ítararé abar Noiya goríyoré training der, hátiyar der, kiyólla buli hoilé ARSA loi fight goríbolla yáni. ARSA loi mukabela goríbolla, ARSAr muúntu tíaibolla, zobordosti Mog Murung ókkol, ziín pablik ókkol asé mojbur, iínoré ódode training der, hátiyar der, yían hoitó saádde ARSA loi fight goríbolla. Tóile ziín pablik ókkol endilla bola zuri hamot loiyóre Mog bagiye larái gorár dedde yían war crime hoitó saádde eriya. Tóile itará Mog bagi ókkole endilla endilla zobordosti hamot aid gorái, training diye fán gorí training nofonor baade yó, training douk ar nodouk, trainingor zibá cókolor mazé mair háibolla tará basi zaibólla plan íba gorér. Tóile íbaré ki hoó za hoilé war crime endilla, ziín mair hái zaibói biladucí manúic, íin honó fighter ókkol no, pablik ókkol de étolla hotá yiánoré lekédduwa. Tóile yián gorónor moksód de, Mog bagi terrorist asé de ítarar moksód de ítara yián saádde niki, ARSA yó endilla pablik ókkolóre Mog pablik, yáni endilla Ruáingar torfóttu endilla ítararé attack goríbolla endilla báfedde falla Moge, zibá terrorist Mog bagi asé ítara. Ruáingar torfóttu endilla attack goráibolla, attack goríbolla hórkot yián gorér, en hoiyóre lekédde eriya. Yáni Mog ókkolór plan ibá óiye dé Mog bagi ókkolór, yáni ítara zendilla pablik ókkol ore attack goríyoré bola zuri ziín gorér hamot loi. Tóile ARSA Ruáingar ziín niki aam group ókkol asé, ítararé yó endilla Mog pablik ókkolóre attack goríbolla endilla saádde niki, en hoitó saádde eriya. Takriban iín juab utorálla diyé fán lager kessú nicorgán, DMG zibá media asé, fol januaror nán dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagaiya, ítaralla juab endilla mikká lager mor buzonor mazé, kiyólla news iín dhoilla bodhoilla, endilla hórkot borkot sára ziín misá hotá loi media ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla anzam ókkol lagai iínor juab diyé fán lager. Ar bad baki eçé kessú goli giyé diyó táibo, ar zeduggún niki Ruáingar social mediar mazé kessú kessú endilla ARSAlla, ARSAr fokké awaz de fán ó goré. Allaye zane bútoror kolofor mazé ki asé. Ze kessú ARSAr Twitter account zibá ehón ARSAr torfóttu lagatar use gorí zar, tarár hóbor battiri ziín asé íba, iín foóila cúruttu uçé de dahá za de ARSAr Freedom Soldier Telegram channel ó asé. ARSAr Freedom Soldier zibá Twitter account asé, íbar namor nofsur namor mazé ódode taráttu Telegram channel ó asé. Iínottú hóbor ókkol endilla hákiki hóbor uçí aiyé de yían, thaimor uore ziín uçé, uçá foré duniyair muúntu, koumor muúntu iín tulé, ar fáidde dheli goréra. Tóile tulá noforé de iín notulé. Sóiyi hóbor hontú neeler, añára aij foijjonto boóut lamba thaim foijjonto loi dekídde Twitter account íbattú tulé duwa. Tóile honódin ARSAr torfóttu aij foijjonto eto bosór ódde ARSAr Twitter account íbattú ziín news uçé, dhoilla bodhoilla ferak bas ziín ókkol asé Ruáingar bútore, ítara yó dhoilla bodhoilla hoó, ARSAr namor mazé kúille de, ARSAr loi honó baza nái. Ehón noiya goríyoré ARSAlla gana gaa fán goríyoré hodún thema thema, addainna addainna ziín Google Translate gorói ókkol asé, ítara fake account, folana account ziín hoóra. Tuáñrar bafottú tuáñra fusár loi só age. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi só, ibá Twitter account hontorát de. Somóij me aiya? Uçáin. Tógge ar nohói. Tuáñra social mediar mazé ziín goróra, tuáñrare juab dile, yáni, hosorar mazé uggúa fattór cíñçi loi mela maille, gaar mazé ki aiyó, hosora ín aiyé. Tuáñra hosora ókkol. Kiyólla en goródde ARSA r namor mazé? Gana gor, gana gona. ARSA r torfóttu ziyán elan gorá foré, fáith óiye de yían, ARSA r Twitter account ottu elan gorí. Buzá hé? Tóile tuáñra eto dhoilla iín kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Adáce ami fonná no foron uçáin. Kiyólla addainna, kiyólla kolodde arekká hosé? Bon goró. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loisá. Bafottú fusár loisá. Tuáñrar bafe juab dibou. Tuáñrar bafottú juab no loite tuáñra ibá fake account, ibá folana account, ARSA r nam, ARSA uddú hoi no zano beçai. ASA, ASA goródde únoré hoiddé, ASA, ASA. Dui ek kelas aró foró goi. Mastor boni faribá. Udáijja fonná loi de asé mastori goittá aiccó de né. Toi gossi na ulda fulda goillíyo. Lekin no goríc, ARSA r namot mator, mato. News translate gorór, goró. Fake folana, fake dosona, zanos né, toré tui sinós né uçá? Ei, sinós né? Iín zalla hoór, te buzér. Ruáingar bútore ziín Mogór fuain asé, ítara de hámica hoibó. Ítara hoódde hoód, tuáñra hodún ARSA r namor mazé dhóar dóddiya. Eé? Tuáñra keéngori cúru goillá? ARSA ttu mone hoóde tunor mazé tulíbo fáith oddín. Tuáñra bútottu hoiyé hoiyóre hoóddiya. Ín ARSA r bálai goródde néki, ar ín hañdor lóli duñródde hodún na? Bála nóottó.